Ludzie, czytajmy, czytajmy. Moje wyrostomiłe złocze, mnie się zdo, co te nasze całkie życie to jest ci tako srogo czorno dziura, do kiedyś latują wszystkie te minutki, godziny, dniożki, tydnie, miesiące, które tracimy na wszystko, co je blank mało ważne, nieiste, tracimy na roztopierzanie się na uwijaczka zabytkuma. Jedno najsto czas, kiedy my już blank i do ostatka utąkali we haźliku, a jeszcze nie spuścili wody. A no mnie skorzystowałem na srogie dziury we Filipie, jak to Anglibery go dają, te zaniki pamięci. Abo się kunom zaś przyklodzi ta diocesko skleruza. I też pewnikiem docie mi prawie kej żykna, co my sam tukej mamy wszystkie jeden srogi chwile. Mamy 100 pieruńsko radę karwięczeć i wajać na wszystko i na wszystkich, no i zawdy jeną coraz gorzej, nigdy i nikaj nie będzie nam lepszy. Prawda? Ale podwiedz, co żykna coś ich blankińszego. Genau miesiąc temu nazad, można bez ta skleroza, nie godaj o tym skorzy, abo można nie chciał się za tela hasić, 5 listopada zbajstlowali we Rudzie Śląskiej tref. Mianowało się to Szolka Tyju, pierwszy fest literacki. Na tym trefie byli wydawcy i te, które o Śląsku i po Śląsku piszą. Napytali mnie za moją drugą książkę mojego nowego wyndy. Mocka tam ci było roztomajtych interesantnych książek, jeszcze bardziej wercitych pisarzy. Ale mnie, belące się po Filipie, blank coś większego. To prawda, że idzie dzisiaj prosto wajać, lamędzić, na abnama brakło kwitości, roztomajtości. Na tym trefie było naisto wszystko. I nie będę sam tego ani bez łoka mżyk wyrachowywał. Ale kej się uwidzi tela roztomajtych, wercitych książek, idzie się dziwować. I że czytanie książek u nas blank upodo, i że na ostatku Polok, a osobliwie Ślązo, mało ci za książka ciągo za pilota od telewizora, który leży we zasięgu weź roku i drykuje ze anschwungiem i gorliwością kolejne knefle, wandruje po tych telewizyjnych kanałach. Bo pisanie książki muszą dzisiaj czytelnika porwać, zachęcić, uwieść. Książka, a i ten, który ją napisał, musi przeprzyć, przekonać, i że je barzy wercito, i że jest ciekawszo i szpanowniejszo niż roztomajte brazylijskie dupelindy, teleturnieje, tańcowanie z gwiazdoma, sportowe transmisje i nie stykną sam dobre wyniki sprzedaży, ani lista nagród w tych prestiżowych, geldownych konkursach ze Nobel Premium do kupy. Te, co piszą o Śląsku i po Śląsku, muszą stworzyć własny, niepowtarzalny świat, przeprzyć publikum i że jest wercitszy, ciekawszy od rzeczywistości pokazowanej bez roztomajte media. Ciekawszy, głębszejszy albo pokazywany inaczej. Można też i gryfniejszy. Co miarkuje, jak procno je oderwać familiantów od telewizora albo komputera za internetem. Można coś ich przeczytacie. Pytą się ze łoszydną nadzieją i mrąca pod wszystkim, i że ten ekran, który tak łoszkliwie blenduje, dżędździe, burdo weźrok i odbiera samodzielność myślenia. Poczytamy, odrzekają niechętliwie nie radę, przejrzymy, przeglądnymy dzisiejsze Zeitungi. Wiecie, można to być raczej ostrzeżeni, pouczka pod adresem nos wszystkich, o których godają, piszą roztomajte pisarze. Bo ten srogachny grzech, zaniedbaniu, wiedzie można ku srogszym nieszczęściom i unglikom. Toż też nie smolmy słowa, które ktoś inszy wywołany, albo i nie, razinku ci kunom skierował. Nie ostawiajmy bez odpowiedzi zagadkowych briefów, bo można razinku we tych briefach, we tych książkach kukają się jakieś prawdy i jakieś emocje, których nie ujawnimy nigdy we żadnej osprawce, ani we pogibku klupanych kneflach na tastaturze. Ludzie, czytajmy, że najsrokszą uwagą, bo czynim i bez takiego ci naisto zgnielstwa. Eugen z Pnioków.